Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. Tapat Police atum ajo arni duty kedo adim pangthek thekthe atum Meghalaya achomang mate Langpangnap achomang atum me kaidutsi pangjir thang anpin. Laso apor ahut Tapat arong arat inut banghini atum chingrumsi adim along an paledunsi me kecho adim cherap chetodun sita phelang arpong amat rapdun un-edetlo puta kangbura L Timung ahin pen pherangke athengno lamthe jaipon. Aphong aphong lapuson Tapat arong along Langpangnap achomang atum joijoi pen kachelang un-e kedokok ajok kedamtang arni anta hem along kapangreng achainong bi lapen phrekjam ason ta ajo apor vang pen kanghu asai sitame joijoi pen dengpon. Sita pini arni anta Karbi Anglong kethe kiding atum thangnat asai ta Tapat border kedo arat atum aphan sai klempi thekthelang. Non ateng pulote Tapat arong arat atum ke arnisi ke avi aphik bu nangvekji lasi Team Karbi Anglong atum matha parsikpon akenangsot. Pini labangso me kecho adim kanahokpon lake police atum ajo diu kedo kethak kesang adim lapen ting lapen hongplang lapen phrekjam ason anta nahokponlo. Birta keripdunbom apor ahut anke SP lapen police atum thangnat ta lamhoi pipelang lapen Tapat along kedo raikom saikhi atum ta election duty kedokok ajok inut banghini ansi adim an paledun chotlo. Alamthe pilo neli than peklar ke thekthe mane charip pen vanglo bom ahut ahem sedo an chuma korte inut nangphone lo. O, dak police atum duty do vera kem me chu-etlo chomang ke chok pulo nanglanglo ke ta ke binong lo amonit ke chetong de sta chomang atum si ke keilo. Lasi labangso aphuthak ke nelitum ta do-olo kedun setame amonit pho phedetlo apot, phelang arpong penang amat la phelang kecho sek amat tin adet ta penang henoponlo, lasonsi theklonglo nelitum non ke dak kedo atum anta. Lasi choningri parpiklo nanglitum arleng kethe atum labangso aphuthak kosonsi matha-i ma, kosonsi nangklem-i ma, lake nanglitum mathapon-ik tha. Nelitum rong, neli ke rong asarlo, neli men ke Olingson Timung, ladak Tapat rong asarlo neli ke. Neli kamatha dokok-i mene seta neli hem dodedet pini hari chedam joi, amatsi neli thek-un-e, laso alam abang ke. Kotana kepho ke throk rei beng aporsi me kechodetlo la. Tangte labangso me kecho along, police atum amar atar ko-an nahokponlo nanglitum ketheklong pen ke ma thangta nahokpon pen? Cholo, tin cholo lapen ke dak tirpal cholo, pipin arlo do paleng he hai dolo lahai ke cholaplo. Kem ahormu dak kedo ko pipin abang chinidetlo, seta dak kedo-an kechodetlo. Chomang aphan anchot kechini ke kaprek atum klemkle ason ke. Chomang atumsi klem. Chomang atumsi klem. Ani atumsi nangklem tanglo, chuni atum kachebohong atum pen pusi nelitum ke akoi piponlo. Apso mane ladak thengpe nangke ta ajo si latum vang varet. Koya lata nelitum lamlo adim hala aphrang kepho adim ke AS tame la alip vang asap sap sup sup do pusi bang kethan. Lata nelitum ke lam aphan chengvai kringlo, la langle kusi adim abang ke kem abang ke me nangkechoklo. Pherangke atum pen kedambom ahut vo inghu kenep ponlong. Manja pherangke atum pen tovar kedambom ahut National Highway 36 kacheleng atovar Mohong Dijua lapen Volongkom Aji kedam atovar along ijon vo inghu tovar along kanghu pen ajok pherangke atum kethekdun long pen ajok vo inghu aphan nep ponlongsi marat mareng aphan raikom nangji pu kamatha pachetondunsi Manja Central Range Forest asai hem along thondamkoksi forest atum aphan pacheparideng ponlo. Inut a-Bihari po Ashok Yadav pu abangphu inut arta kejum hek ningkan 14 a-osopi Karbipi aphan kacholangremji aphan kabor-ipon. Labangso Bihari po Ashok Yadav pu abangphu ke Lumding asor lapen ladak ke Diphu flyover kaselam alongsi driver asaisi choklemdunbom pusi nangpachinidun. Animsopi abang longhong aphan anbo ke-en damji pusi damlo. Laso ahut Ashok Yadav abang varsai cho-endunsi kacholangremji aphan bor-iponlo pusi pachinipon. Kardom. Reporter atum aphan kardom chipulo. La ne hem do so pini la flyover along dana cho-en damlo. Amat laso Bihari abangsi anung pen ordun chek ma pini lo, lasi netum pini dak FIR nangkachopilo lasi. Accha ni, laso oso hedi, nangli hem kebi pon ningkan ko-an do ta? 10 years back dolo. Lahai? Bihek pensi neli chobi pon ya lahai. Amlapatty school dunlo, non abang ke dak Girls High School si padunlo, class 6 lo pining an ke. Kalang. Te laso oso a-order dun abang kosonlo? Mesen, a-oso hedi nelong ta kam nangcherapdun o, ne sopi ateng lo, akam ajat punoi ne nohok le dam ta chepon he. Amat pini abang ke hodai damver ave, dana ke-en nam ta he. Pini si mane a-ik ta bojar damjuilo, amat ne abang ta amla piti si dukan chekhuli jalo he. Amat alang abang monit do-o jalo tovar ta he. Amat than keji bon pulo pini abang ke damchai jalo he. Amat laso ghotona abang pini si kuri damlok lo. Laso ghotona ke puri kodak lapen ko-an apor along ni? Labang laso ghotona puri ke la flyover akem along lo. Dana ke-en dam longlo, anke ke apor ke 4 baji lo. Tangte laso oso koson nangliphan than ke la? Laso oso abang hangret jalo he. Amat rot pen ketheng pulo, amonit abang amat katlo he. Amat hadak kam keklem oso Utpal Gogoi pu oso do he. Laso osomar atum mama pusi hanghang laphan ong pusi kehang lo he di. Amat hala abang si a-oso aphan nepchek ma he. Latum thenglo untik. Amat theng ma halatum abang nephan phone nang-call lo abang tha jo baideo nanghem oso aphan son son pu jalo. Amat ne abang ta dam jalo, amat hadak banghini ne do Arleng osomar atum he. Latum ta nangpine dun jalo he. Anke la police abang hadak la kem latum guard abang nang-check ma abang jalo. Sini laso oso aphan chelangremji pu ke bor-i abang bang ko-an lo lake? La inutvet, laso inutvet la. Bihari inutvet. Komat a-Bihari lo ne chini ma, komat apar lo? Ashok Yadav. Ashok Yadav, Ashok Yadav, la Ashok Yadav ke konat lo kedo, kopi akam lo keklem? Lumding si keklem, Lumding si kedo tang ha, anke dak keklem ke lang agari si kesolai. Flyover lo. Flyover la dolong kabonai? Oh, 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 ladak si lang agari. Lang a-driver? Lang a-driver. Lang agari si keklem. Sini la kachelangremji pura adim pe konat lo ke? Flyover la pini along la kem along lo. Mane latum berenda along si lason anbu bi-o ting mati. Arlo ta kali he berenda along ngat lason jalo. Hemso kimkrai do hadak lo. Amat sok atum ta thordun pak lo he la methang a-party atum ta chetheng lo he latum. Lasi la flyover atum asar aphan chetong te hedi lasi atum abang hadak dam si nangpo jalo laphan pathan nangpo jalo ne. Oso abang nangliphan koson nangchethan nangji la abang? La oso abang ke hadak si arjap lun jalo halatum si nang-call thulo la hadak keklem atum si. La Utpal Gogoi pu abang si nang-call. Cholangrem-et lo ma, mate cholangremji aphan kabor-i? Kabor-i la. Kabor-i. Kabor-i lo mane ke-ot lo he, bam jun chek lo pen ke hedi pulo he. Amat oso abang cherteng lo rot pen ketheng pulo he. Amat nangthengri nangthengri pusi putha, amat oso abang ta hangre lo. Amat hala Utpal Gogoi abang ta phodun chit jalo, paghor along an kecho dam ahut he. Amat hala abang nepdun chek jalo mama, lason lason si nangkiri jalo he. Amat hala abang thengre jalo pen. Anke halatum abang si nephan phone nang-call lo. Oso ta bihek lang. Oso ta bihek lang. Non si 14 years pen. Class 12. Class 6 pen lang ke. Ante non nanglitum ke dak thana kevang abang kopi akam si kevang nanglitum? Laso amonit aphan FIR nangpi. FIR nang. FIR pilo ma nanglitum? Non pipo. Kali ni non laso aphuthak kangsai kopi kangsai si nangpo nangtum abang ta? Laso amonit aphan ke sodak pen ingsai nangpo dak si. Laso aphan la choningri lo nanglitum nangcherap pen nangpo dak. Karbi arat aphan lason ata choningri lo latum aphan ke nangpo dak si case pilo ladak pine nangpo ingsai pon nangpo jalo. Langpher constituency KKCA atum ahin pen pherangke amei kangnipon. Lakha 11 Langpher constituency ahavar Langpher KKCA atum ahin pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangnipon nangkok ke kedamtang ahut Rongbong Ronghang rong arak along J I Kathar aphan kursenem pu aputhak kangsai ponbom ahut rat atum thurpaksi kachehangdunjo ajok kangsai pajut longledet ajok Langpher KKCA atum ahin pen ning kangsamsi chepaklangponlo. Lapen J I Kathar aphan ahok akangsai longvek nangji pusi Langpher KKCA atum ahin pen kapinrempon. To aphrangsi nelitum pini dak Volongkom Aji mate Bokolia Langpher ahavar pen nelitum pini labangso irrigation IB along nelitum nanglitum aphan pherangke bitum aphan nangchepapon pen nanglitum akorte pen pari apot nelitum ahin pen sitame nanglitum aphan choro parpiklo lapen pi apotsi pini pherangke amei aphan nangkok ma pulo tangte nelitum kedamtang non Hejong tarik 30 arni Jangmipo achiklo hadak Ronghang Rongbong rong arak along haladak sitame nelitum dak Langpher pen pusitame nelitum apor pachetong pen hadak an sitame nelitum adim aklong an paledunlo lapen halabangso kachingvai kachingsai ahongjai along nelitum paledun pen nelitum thekdun longlo je haladak abangke lapuson kedamtang tarik 2 nomination file pu labangso J I Kathar asangho along alangli hem asor lake Anjali Teronpi Laso adim alongsi Ingti Kathar pu dokok labangke haladak labangso tarik 30 arni sitame, Jangmipo chiklo arni sitame, Dicho ahin pen pusi ame alangliphan phaponlo, phapon pen haladak nelitum thekdun longlo. Hadak kachingvai chingsai along abangke lapuson ingsamjin pen pu abang nelitum thekdun longledetlo. Ahokpet abangke nelitum mena Karbi angbong pusitame man kachipi thekthe abang nelitum sitame ningdukpiklo. Lapen nelitum pinrem ingtung mate jongdun ingtung je J I Kathar asangho pu abangke lapuson la pinso alongsi lapuson arloso atum ta pinso akur along apen anangko chetongdun nangji pu abangke nelitum Langpher pen arongtin pen pusitame rong asar lo asar kadokave pen nelitum birta kapupu che-enlo chepilo. Laso along abangke nelitum chedondun thekthe pusi nelitum cheparai ponlo. Lapen lason kangsu ka labangso kangkrui kangsai along kemesen pu abang nelitum thekdam longle, athema haladak pi ponlo pulotangte keso lut sodak lapuson atum si dokoklo labangso arni. Lasi lapuson abangke ilitum kachinghon nei sangkur Karbi kur pho ta chinilo, Recho, Karbi Recho pulote manpeng kethe nei abang pulo. Haladak alangliphan pusitame Ronghang Rongbong Rong Arak along manpeng kipipe lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei atum aphan sitame chokri chophi ahin pusitame alanglitum lam kangli lapen lam par kipudam parpik labangke J I Kathar asangho nangli abang chokche pusi nelitum jongdun ingtung. Lasi neli abangke nelitum Langpher pen abangke J I Kathar asangho nangli hem asor nangli kur ason kachetok pondet pu abangke nelitum oi kimi atum aphan pamanghu ponpedet asonte meparji nangli ahoklo, nangli inut songja pulo thekser reser abanglo. Nanglitum a party aphan nelitum manpiji, voiphit sitame nanglitum nangli kejapon abang jongsi lapuson pulotangte nelitum ning pu along ta mo aphi apor anisi kevangji pulotangte lata nelitum kasiksak dokok. Nelitum thekdam longlo, ning pu along ta nangli pathekpi. Jasemet pet abangke nelitum chokri chophi atum sitame nelitum penang adim nangli kaprosar pon penang adim nangli along comments amokha nelitum langlonglo lapuson ke chokche, nangli jongsi inut songja pu pulotangte nim abang pathekthedet si keme. Lasi nelitum kachiningri mate nangliphan pinrem abangke lalo, kevangjilang apor nangli lason klemkledet asonte meparji pusi nelitum mathapon. Athe pi pulo ma pulotangte nim abangke madu sitame chinghonpik, nelitum ta ahokpet a Karbi, nelitum akhei, ilitum akhei Karbi atum pulotangte la khei so kali, khei kangthim apot nelitum anim, nelitum chokri chophi aphan jongsi nangli lapuson nangkap kevangjilang apor.